Hnub no ua tus kwv thiab tus niam ntxawm plig na, sib yuav tshiab. Hnub no peb tuaj ua hauj lwm thiab peb tuaj cub mov, pab no yog pab cub mov. Qhov chaw cub mov yog qhov ntawm no. No yog peb cov niam tsev Hmoob Vaj sawv daws lawm, cov niam tsev koom siab. Tab tom cub mov siav, tab tom pib ntim mov no. Cov txiv neej twb tsis tau tuaj los tseem tab tom hu plig pem no xwb. Yog tsawg thib los hnav lub qub xwb kav liam. Ib pab yog pab nram no. Tam sim no ces peb los mus zuaj cov peeb no, peb yuav coj mus hlais ua qhaub piaj na. Peb tov li, tau li no ces peb yuav muab zuaj, ces peb yuav muab coj mus hlais ua qhaub piaj os. Peb tsis muaj lub cav ces peb xuas tes ua li no xwb na. Ob tug no yog ob tug muaj zog tshaj plaws thiab txawj zuaj tshaj plaws. Yog kawg. Ntau dhau os. Ntawm kiab keej. Keej keej na, ob tug no na, ne, keej keej, kub pum no los keej pum no. Cov no cov tuaj saib, tuaj saib npaj noj npaj tos noj pab no na. Ua mov los tsis txawj tiav li thiab, tseem ntim mov tas zog. Peb ces tsis muaj lub cav ua ces hlais ces peb zuaj tau no ces peb mam coj mus luam ces peb mam li hlais peb tib xwb na. Ua nkos zog ntawm kiab koj taub os. Sib sib zog, sib sib zog. Muag heev ua. Ob leeg ua no yuav tau noj los tsis yooj yim kiag thiab lauj. Ua hnyav tas tas li thiaj tau noj. Kuv tsis huv los yeej huv huv mas. Ua tau li no ces coj mus ua ib teg pem no thiab lawm, pem no thiab lawm. Tsis tau laib cov fwj lam fwj los as. Tsis tau tes li na, ntawm tooj nqaij los. Kuv thaij pab no ua. Mas nqa. Tam sim no ces peb zuaj no lawm, zuaj tag li no lawm, tag nrho no lawm. Kav liam, kuv twb tsis tu li os, kuv mas zoo siab xwb. Luam tau ces, zuaj tau ces coj mus luam li no. Tsis muaj li os. Tus no yog tus zuaj heev. Luam li no, peb tsis muaj lub luam ces peb xuas fwj luam li no xwb na. Peb muab luam tso li no ces ib pawg ib pawg li no ces nws muaj nws ib co hlais na. Puas zoo luam thiab os? Los puas tawv os? Zoo ua los? Ob lub rooj luam na, ob lub rooj luam ces luam tau ces ho coj mus hlais li no. Coj mus hlais li no na. Hlais li no. No yog peb cov niam tsev Hmoob Vaj nyob ntawm lub zos A Liab na, tib co koom koom siab xwb. Muaj ib pluag noj ces peb sawv daws tuaj sib pab ua li no ces ib pliag xwb peb twb tau noj na. Twb hlais tau ib phiab no lawm. Hlais tau ib phiab lawm. Ces hlais ib rooj sab tom no thiab. Poj iav koj hlais loj dhau ntsis nqos tsis tau. Yog koj nqa daim no mus saib yog leej twg luam kom rov qab kho los he nyob nuv yog ne. Muab kiag tsis tais xwb mos. Ua tias hlais loj loj li no ib chim ces thiaj li pom na. Los, tus no yog peb tus phauj. Hlais me me ces ib chim ces nej muab hau ces nws ua piam piam tas. Peb lub zos Hmoob Vaj no ces peb muaj tib tug phauj no xwb, ua dab tsi ces peb tau tib tug phauj no xwb na. Tab sis nws ces cem peb tas zog thiab. Yog kawg. Yog kawg, tab sis nws tau cem mas nws cem heev heev os. Peb saib ob tug no phua taub hau npua. Peb yuav siv lub taub hau npua no coj los ua qhob piaj. Ua cas ua kom tus nplaig tawm ib sab di ncauj thiab mas. Tab sis yog tias hauv no yog av, tej hauv los av tag os. Cas pas tas thaum lawv ua laib kiag nej tsis nqa los ua ntej thiaj lwj. Lawv nyuam qhuav tseev laib no na. Yog nqa rov qab mus tseev dua. Nqa nplaig koj mus plhov tsuag coj ci peb tshaj, puas qab li nplaig npua ne. Peb tib co poj niam Hmoob Vaj qa loj loj tseem muab tus no ci peb noj tag peb cov qa haj yam loj. Ua thiaj li mos yog. Thiaj paub tias yog poj niam Hmoob Vaj no mos. Peb tib co qa loj ci tus nplaig peb noj tag peb qa haj yam loj. Peb hluas tag lawm, zaum pawg lug no zov tos noj xwb lawm, tau ob phiab nkaus. Cov no ces yog cov zaum tos ua siav ces yuav los noj xwb na. Tib co niam tsev Hmoob Vaj xwb na. Ua tau ob phiab li no. Cov tom no yog cov txiv neej, cov tsis tau tuaj li lawm. Koj yuav ua tsi na? Muab hlais mas, muab suam kiag mas. Xav noj tej niam zog mas niam dag tias qis. Txiav no mas, txiav no mas. Es muab qhov no coj pais hlawv. Txawm qis tseem siab ib yam sav. Hle tus nplaig thiab mas thiaj tu sai mas. Hle tus nplaig qhov thiab thiaj laib sai mas. Tus tsis tuav los luag muab rub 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 mus tuav ne. Rub koj nim zoo tshuaj tes rov qab ntag. Zoo kawg. Ces luag rub tias tsis kov, ces luag rub tias tsis kov thiab kom luag thiaj chim. No. Ib pais pem ib pais nrad. Dab riam pov kuam no na. Hais qhov ntswg tawm tso mas. Pab tsav nej twb thaim teb tas thiab los? Pab no yog pab ntxhais na, tab tom tsaug qhiav, yuav coj cov qhiav no coj mus hlais kib xyaw cov ntxuag. Pab no yog ntxhais tag nrho, cov tsis tau muaj hluas nraug pab no, leej twg nyiam ces es hu xov tooj los rau kuv na, kuv mam li muab lawv li npawb xov tooj rau nej. Pab no tseem yog ntxhais tag nrho lawm, tseem kawm ntawv thiab tab sis mas hnub no ces ua nqaij noj ces zoo nkaus li ho muaj muaj hmoo thiab ho lawv ho tsis laib kawm ces lawv thiaj li laib los ua hauj lwm. Los yog nej lav mws na? Nej lav mws xwb ka. Nej puas qhia nej cov npe rau kuv, kuv dhia ua nraug nej lauj. Kuv thaij nej tso hauv YouTube ho. Cov tod kuv tsis au na, kuv tsis au cov tod na. Xav tias poj niam thiaj nqhis qaub xwb no, cas txiv neej kuv pom dai qaub heev kawg suab los. Cas tus no los, tus no los tsis muab luag cam hlais thiab, xuas tes hlais no thiab xwb lawm. Peb txom txom nyem dab tsi tsis muaj li os lawm. Xuas tes tseem ceev tshaj luag cam thiab. Mus saib ob tug kib nqaij pem no. Cov no yog cov nqaij tab tom yuav kib. Tsis ua laj tsis muaj hmoov txhuav. Peb kib ntxuag xwb peb twb tsis ua laj peb tsis muaj hmoov txhuav. Tus no yog tus kib nqaij. Kib cov no, cov rog rog no kom los roj me ntsis tso, mam li muab cov ntsis ntsis no coj los kib xyaw rau. Tsam no neeg tuaj coob coob lawm. Cov neeg tsis tseg ib co sawv tod thiab qab na. Koj piaj mus koj. Lub koj haj yam siab tshaj, siab tshaj. Peb ua noj ua haus teb chaws Nplog no, peb txom txom nyem ces peb ua li no xwb. Cov daj vog no yog mov, peb cub mov lawm peb muab ntim rau hauv cov hnab tsaj no li no xwb os. Tam sim no ces peb ho qhob piaj siav na. Qhob piaj siav, peb cov me nyuam yaus ces heev no na, tej nqa tais los npaj tos no na. Peb tsis npaum tsis nqa ob tug hluas nkauj. Peb tais qhaub piaj siav. Mus xuab los tso lab qhiav qab qhov qhiav tso. Pog lub tsam tom ntej sab ntis kuv mas. Kuv yuav thaij tsom tshav cov me nyuam sab pem no na koj tsis paub. Qhaub piaj siav. Peb cov me nyuam heev tiag tiag li os lawm, nej sim saib os. Peb cov me nyuam ces npaj tais pawg lug no xwb. Nyob twj ywm kuv thaij nej os. Cov me nyuam pawg lug no na, nyob tod noj qhaub piaj xwb lawm. Heev tiag tiag li os lawm. Nkawd, mus nqa ib lub rooj siab siab tod los txawb saud kom los muab cov tais txawb rau saud ces mam dau cov lawv mam nqa. Ob lub, muab ob lub rau. Peb cov Hmoob Vaj cov me nyuam heev npaum no. Los ze tiag tiag. Los ze tiag tiag li na. Hnub no peb yuav noj txog tav no, hnub no los ze tshaj plaws. Diav ne, nqa diav los yaim lawm. Nyuam yaus tshaib plab kawg tab tom laj ntawd los thiab mas heev tiag tiag li. Cov laus na, cov pem no yog cov laus. Hais tiag tiag peb cov me nyuam na. No yog kib ntsuag, cov ntsuag cov tsis tau siav. Cov tom no xwb lauj, lom zem tshaj plaws li lauj. Lawv peb mas noj tau lom zem tiag tiag li os. Tsis txawj tag li na, coob npaum no. Peb pom peb cov me nyuam noj hauv no mas peb kaj siab kawg li lawm, peb mas muaj siab ua tas tas li lawm. Ua tau ces sawv daws tuaj sib pab noj no xwb na, lom zem tshaj plaws li os. Zam kev, zam kev tom nej. Tus daus los daus tsis yeej li thiab na, cas tsis nqa ib rab diav los ntxiv ob leeg daus thiab thaj lawm. Qhov pem no yog lauj kaub thib ib na, cov no ces thauj rau cov me nyuam yaus. Tseem hau ib lauj kaub nram no thiab. Lauj kaub pem ntshe tsis txaus, hau ib lauj kaub no ntxiv thiab na. Lauj kaub no yog lauj kaub thib ob. Ne, tus no tau cem cem peb los nws ua hauj lwm heev no. Tsis muaj neeg pab nws, nws tib leeg ua no xwb lawm. Nkawd lub lauj kaub no me me sav, ua tas tas li lawm. Ua tau ces sawv daws tuaj sib pab noj no xwb na. Lom zem tshaj plaws li os. Zam kev, zam kev tom nej. Tus daus los daus tsis yeej li thiab na, cas tsis nqa ib rab diav los ntxiv ob leeg daus thiab thaj lawm. Qhov pem no yog lauj kaub thib ib na, cov no ces thau rau cov me nyuam yaus. Tseem hau ib lauj kaub nram no thiab. Lauj kaub pem ntshe tsis txaus, hau ib lauj kaub no ntxiv thiab na. Lauj kaub no yog lauj kaub thib ob. Ne, tus no tau cem cem peb los nws ua hauj lwm heev no. Tsis muaj neeg pab nws, nws tib leeg ua no xwb lawm. Nkawd lub lauj kaub no me me sav. Muab tsaug li no ces mam li coj los hau. Peb mas ua noj ua haus tau lom zem tshaj plaws li. Lawv tsis lom zem npaum pab pem no li os, pab pem no lom zem tshaj plaws li os. Los zaum pawg lug li no noj xwb tsam no. Puas qab li mog? Qab los. Tus me me no los mus txeeb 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 tau noj kiag thiab. Yog thaij cov laib laib noj tom no tso. Tam no ces los tsav khiaus tau ces los zaum pawg lug no noj no na. Noj qhov twg los muaj li lauj. Tam no noj tej pawg tej pawg no xwb. Hnub no ces peb ua peb tus niam ntxawm no tus tub tshoob plig os, ua plig nyab tshiab os. Tab tom noj mov, rau tau mov. Peb cov, saib txhua yam, saib txhua yam channel. Tab tom noj mov, peb cov poj niam, peb khwv khwv tsis peb noj no thiab xwb os. Noj ntses dawb xwb. Tab tom noj mov. Koj tsis noj ces koj mus yaum cov leej twg tsis tau noj mov ces los noj mov pem no. Nej twb hu tas cov nrad los los? Tab tom noj mov, ib co tseem mus khi tes lawm. Tab tom khi tes hauv no. Tus tub thiab tus nyab. Wb tsis nqa nyiaj tuaj a. Ua thaij cia. Ob tug xav xav nyob hauv no yog leej twg no? Nej puas txawj hais kwv txhiaj os? Yog nej txawj no ces hais kwv txhiaj peb mloog ntag os. Los. Coob coob kawg li noj ob peb qho chaw. Ib co noj puag pem no thiab. Ib co noj puag pem hav zoov no. Cov pem no yog cov tub cov ntxhais, cov noj ib rooj pem no. Ces ib co ho noj puag tom no thiab. Ib co noj puag tom no. Ib co noj puag pem hav zoov no. Cov pem no yog cov tub cov ntxhais, cov noj ib rooj pem no. Ces ib co ho noj puag tom no thiab. Ib co noj puag tom no. Tseem los mus khi tes cov no na. Ib co noj puag tom no. Noj ib ob rooj puag tom no thiab. Pab no yog pab pas tas ua hauj lwm na. Leej twg nyiam ces tiv toj los na. Ib pab hluas xwb. Tam sim no ces peb noj mov khi tes tas ces peb los haus npias ua si xwb na. Tsam no mas lom zem heev na, tsam no. Ib me pliag saum no thiab mas tseem haj yam lom zem tshaj no na. Ib me pliag saum no ces yuav muaj tus txawj hu nkauj, txawj hais kwv txhiaj, yuav rho nyiaj mus yuav qhob noom yuav paj noob hlis los peb noj ces peb yuav tau noj ces yog tej thaum no na. Ua tsaug nej cov caum peb saib ib hnub no thiab os. Ces peb los noj mov xaus li no lawm xwb nawb. Ua tsaug nej sawv daws los saib peb nawb, pab mus subscribe rau peb thiab os. Peb mam li sib ntsib dua nawb.